Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, banyak sekali mainan berlumpur. Wow, berlumpur sekali teman-teman. Wis, ayo kita kumpulkan ya. Nah, sudah ada tempatnya. Wow, mobil apa ini teman-teman? Wow, besar sekali. Wehehe, mantap. Wow, widih, besar. Nah, ada yang bersayap teman-teman. Gokil sih. Wehehe. Wow, mobil apa ini? Wow, benda apa ini? Widih, keren. Nah, ada yang kecil teman-teman. Wehehe. Wow, widih. Wow, terpasir sepertinya. Wadidaw. Wow, keren teman-teman. Widih. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Nah, lihat teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Sekarang kita cari air bersih ya. Wadidaw, lihat teman-teman, sudah ada air bersih. Wow, mantap sekali teman-teman. Wih, kita bersihkan mainan berlumpur ya. Wow, kita bersihkan yang ini. Wih, kendaraan apa ini teman-teman? Wih, sangat berlumpur. Wadidaw, eskavator beko. Wow, mantapnya teman-teman. Wis. Nah, sekarang yang ini. Wih, wow. Nah, lokomotif kereta api. Wih, mantap sekali teman-teman. Wahai. Nah, yang ini mobil apa ya? Wow, gokil. Warna merah teman-teman. Wadidaw, ada Backwing. Hey! Uh-oh! Wis, mantap. Wih. Nah, sekarang yang ini. Wow, mobil apa ini teman-teman? Wadidaw, tank baja. Wis, gokil sih. Wahai. Nah, kita bersihkan yang ini. Wis, mobil apa ini teman-teman? Wow, panjang sekali. Wadidaw, ada truk kontainer. Wow, mantap teman-teman. Wehehe. Nah, lanjut teman-teman. Sekarang kita bersihkan yang ini. Wis, mobil apa ini teman-teman? Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, school bus. Wih, mantap. Wow, benda apa ini teman-teman? Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, setir mobil. Wahai. Oke teman-teman. Nah, kita bersihkan yang besar ini ya. Wow, mobil apa ini? Sangat berlumpur. Wow, ada bus telolet. Wis, gokil teman-teman. Wow, taruh sini ya. Hehehe. Nah, ada yang bersayap teman-teman. Nah, pesawat terbang. Wih, keren. Oke teman-teman. Nah, yang ini kendaraan apa ini teman-teman? Wah, warna hijau.
Wadidaw, truk tangki. Dadah. Mantap. Wih, lanjut teman-teman. Nah, kita bersihkan yang besar ini ya. Wadidaw, ada truk molen. Wih, mobil mengaduk semen. Mantap. Oke teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini. Wow. Mobil apa ini teman-teman? Wih, ada truk sampah. Wih, mantapnya. Wih. Nah, kita bersihkan yang panjang ini ya. Wow. Wadidaw, ada kereta api cepat. Wahai, gokil. Wih, kita bersihkan yang ini. Wah, mobil apa ini teman-teman? Wih, mobil balap. Wih, warna merah. Gokilnya. Hehe. Nah, ada lagi teman-teman. Wih. Wadidaw, bulldozer. Mantap. Wow. Wih, mobil jeep. Gokil. Wow. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wah, ada orang-orangan teman-teman. Wow, ada tentara. Wis, ada boneka. Wahai. Nah, kita bersihkan yang ini. Wow, mobil apa ini? Wih, mobil bapak polisi. Wah, mobil patroli teman-teman. Ini yang terakhir. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Wow, George Charles. Wih, mantap. Nah, lihat teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan semua. Teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.